Kızım. Çek babayı bir fotoğraf bakayım kızım. Bak kuşlar ne güzel ötüyor. Çek kızım. Al anneciğim bakalım sen. Al bir tane. Al. Bu ne böceği be Tamer? Bu ne böceği? Bilmiyorum. Dikkat ediyorsun değil mi Gökçe'ye böcek konmamasına? Ne oldu kızım? Hani nerede fotoğraf makinesi? Bak. Hani fotoğraf makinesi kızım? Hı? Ne kızım o? İç kızım suyu. İç kızım suyu. İç bakalım içebiliyor musun hani? Aferin kızıma. Aferin benim kızıma. Kapat kapağını kızım şunu suyun. Kapat kızım. Aferin. Kapat kızım kapağını. Kapatmayacaksın mı? Hayır. Kapat kızım hadi. Kapat. Çirkin. Kameraya mı çekiyorsun Tamer? Hı. Gel bakayım. Gel babaya. Hı.